Ja, nú høvdu vit verið árið frammanundan í finaluni, spældu móti HB, taptu ta finaluna. So spenningurin haldi eg var høgur í bygdini. Eisini tí at mann hevði forvantningar í ár. Vit høvdu jú bast B36 í frammanundan í landskappingini, og tí haldi eg vónirnar vóru góðar og Altso, áðrenn steypafinaluna var mann sjálvandi eitt sindur nervøsur, av tí at mann visti jú, at B36 var eitt gott lið, og tey spældu rættiliga gott í ár. Men tað høvdu vit sjálvandi eisini, ja. Men nú høvdu vit sjálvandi tapt árið fyri móti HB 2-0. So mann var sjálvandi eitt sindur nervøsur, men veitst, tá mann kemur inn á vøllin og byrjar, so koyrir tað bara alt. Tá dysturin verður settur í gongd, liggja 90 spennandi minuttir fyri framman. KÍ, teir fáa ein kvøkk, tá B36 fær hornið. Bólturin verður sendur inn fyri. Jón Petersen fær skot á, men tvørstongin bjargar. Tað tekur Pasek langt inn eftir í brotsteigin hjá B36. Og her royna teir at fáa høvdið á hann. Og bólturin verður spældur út úr brotsteiginum, út til Jan Johansen. Jan sendir bóltin inn aftur í brotsteigin. Og Kurtur og Morgun leysir. Rógvi er har, og Rógvi er leysur, og Rógvi skjýtur út í mál! Rógvi Jakobsen leggur KÍ á odda, 1-0. Og so reistist øll mannamúgvan úr Klaksvík her í vestara skýlinum upp at heiðra KÍ fyri hetta her málið. Og so skjóta teir eitt sindur av hesum her nýggjárshalloynum upp í loft eisini. Beint fyri hálvleik. Og B36 er næstur. Men Steven, hann bjargar væl. Marek fer í álop. Teir senda bóltin fram eftir høgru megin. Marek fær hann aftur út í høgra veingin, leggur bóltin fyri føturnar á Harley. Harley spælir bóltin aftur til Marek. Marek sendir bóltin høgt og væl inn fyri, og her loypur Kurt upp og skorar! Men her kemur ein maður. Nei, linjuverjin sigur, at her er mál. Linjuverjin sigur, her er mál. Kurt Mørkøre hevur skorað til 2-0 til KÍ. Ein fínur bóltur spældur inn fyri frá Marek. Málmaðurin fór óivað og skjótt út úr málinum. Bólturin kom niður á høvdið á Kurt Mørkøre. Hann skallaði bóltin inn í málið. Her kom ein verjuspælari hjá B36 og sparkaði bóltin burtur. Men tá hevði hann verið innan fyri strikuna, og linjuverjin ivaðist ikki. B36 leggja nú nógv fyri fram eftir vøllinum, og hetta gevur gott pláss til kontraálop hjá KÍ. Løtu seinni gera KÍ-arar aftur skjótt av. Og so endar bólturin hjá Jan Johansen. Jan spælir fram eftir til Arnold. Arnold fer rekandi inn móti miðjuni, sendir bóltin fram á vinstra vong til Heðin á lakjuni. Heðin fer alt aftur móti baklinjuni, sendir so bóltin inn fyri. Eftir Jørð, málmaðurin feitir seg, fær ikki bóltin. Kurt fær hann, skjýtur, og so skjýtur hann annar, tað er 3-0! Tað er 3-0, Arnold Johansen slær sigurin fastan fyri KÍ. Og tað er jú ein øgiligur rómur her, serliga í tí vestara skýlinum í Gundadali. 10 minuttir eftir málið hendir hetta. B36 fær brotsspark, og tað skal Jakob á Borg taka. Men hann sendir upp um málið. 36, teir blíva bara meira og meira frustreraðir. Og er tað John, sum blívur sparkaður niður. B36, teir fáa eitt troystarmál, og tað er Jens Christian Hansen, sum tekur sær av tí. So bríkslaði dómarin, steypafinalan 1999 er av. KÍ hevur vunnið 3-1 á B36. Og so fer mannamúgvan inn á vøllin. Fyrst er tað sjálvandi teir ungu klaksvíkingarnir, sum fara inn á vøllin. Men so fara eisini teir tilkomnu so spakuliga inn á vøllin at vera við til at heiðra KÍ fyri steypasigurin 1999. Og teir skjóta eisini eitt sindur av rakettum og tílíkum ljósum her í áskoðaraskýlinum, soleiðis at tað skal síggjast, at teir feira hendan her sigurin, sum KÍ vann trygt á B36 eftir 90 minuttum. 3-1. Fyrsta málið skeyt Rógvi Jakobsen, tá ið 28 minuttir vóru farnir. 4 minuttir vóru farnir av seinna hálvleiki, økti Kurt Mørkøre til 2-0. Og tá ið 21 minuttir vóru farnir av seinna hálvleiki, tá økti Arnold Johansen til 3-0. Tað var ótrúliga stuttligt at vinna steypafinaluna. Stemningurin aftan á dystin og undir dystinum, hann var fantastiskur. So var tað jú sjálvandi eisini í Gundadali her, har sum heimavøllurin hjá B36, so tað gjørdi tað ikki verri. So tað var ein fantastisk upplivelse, tað kemur man seint at gloyma. Altso, ja, móti dystarenda faktiskt, altso, hvar man visti, man hevði vunnið, ja, tí at leiðslan var 3-1, og aftan á dystin, altso, tað var heilt fantastiskt, altso. Allir áskoðararnir koma, sum man sigur, tysjandi inn á vøllin og siga til lukku og sovorðið nakað, altso, tað er heilt fantastiskt, altso, tað er sum eitt av teimum heilt stóru upplivilsunum, altso.